Besangkal ke Jesus reti nya kitai besangkal ke Tuhan. Amen. Nyadi ditu kitai deka meratika lagi iya nya Jesus madah ke Peter deka besangkal ke iya. Manah ke enda jaku besangkal ke tu menyadi dalam Kristus? Enda manah. Laban tua deka surut ari pemendar. Laban tua deka ngemula ke pemendar. Aram kitai terus meratika jaku Tuhan. Menyadi dalam Kristus, besangkal ke Jesus reti iya kitai ngelaban Allah Taala. Reti besangkal tu mega iya nya kitai ngelala orang nya tang kitai ngelaban iya ketegal enda taluk ngagai jaku Tuhan. Orang tu ngelala iya. Tang lebuh penguji datai, lebuh biau balai datai, lebuh sitan nyerang nadai utai bukai. Tua deka nyerahka diri empu ngagai sitan. Reti nya tua nyangkal pengawa Tuhan kitai, Jesus kitai. Nya alai tua nyu besangkal ke iya. Mereti kitai menyadi dalam Kristus. Mensia deka besangkalka Jesus lebuh nadai kaul enggau Roh Kudus. Tu mih utai nyadi diatu menyadi dalam Kristus. Lebuh kitai pabu penemu basic iman tua tauka iman tua tumbuh dalam pengidup kitai enda tumbuh ba dalam tanah ti betul. Reti nya tanah nya enda ami, tanah nya ukai tanah ti manah endur iman nuan betumbuh. Tauka iman nuan semina betumbuh baka nya aja. Kingat, iman kitai bisi level iya, bisi peringkat tertentu. Selalu ku madah agi ngan kitai menyadi dalam Kristus. Lebuh bala murid iya enggau Jesus au ngena perau dia Jesus tinduk dia biau balai nyadi. Nyadi perau sida inya tadi nyau begilik kiba begilik kanan. Lalu siku anak murid ngerak iya, Tuhan dani nuan. Parai kitai tu parai ku iya. Angkat Jesus tu tadi. Iya lalu bejaku ngagai biau balai nya. Bejaku ngagai gelumbang, bejaku ngagai ai nya tadi. Ngetu kita ku iya. Badu agi ku iya. Semua utai nya nyadi manah magang. Semua utai nya nyadi likun magang. Nyadi bala anak murid iya pan nyau bengap-bengap. Nama ku Jesus ditu, mit amat pengarap kita. Danu Jesus sida iya, mit amat pengarap kita. Reti mit pengarap tu ukai reti iya kitai nadai pengarap. Kitai enda pechaya ke Tuhan. Tua perchaya ngagai Tuhan, perchaya ngagai Jesus. Tang iman tua nya tadi, pengarap tua nya tadi agi makai bubur. Nemu kitai agi mit. Enda tan, enda beurat betul-betul dalam pengidup tua. Kingat, ka ai bekeni kati iman pengarap nuan ngagai Jesus Kristus ka ai ngemit ni pan enti nuan taluk. Nuan deka meda pengawa ti ajih ti datai ari Roh Kudus kitai, Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus, besangkal ke Jesus tu ukai utai ti manah. Laban tua udah ngelala iya, tua narit diri empu. Ukai semina tu ngemula ke diri empu. Ukai. Lebih-lebih agi tua ngemula ke diri empu, reti nya tua ngemula ke Jesus tua. Tua madah diri empu tua ka begetu, tua ka bekenya. Sekali datai utai nya tua eh baka ni bah nadai aku tadi. Ku kitai ka. Legi kitai ninga cherita iya. Orang ke kena tan dalam penguji nya meh besangkal ke Jesus. Laban iman nuan enda tau diuji. Nyadi, sehari tu kitai berandau pasal besangkalka Jesus. Kitai nemu baka ni kitai tu tadi ulih ngetanka diri empu tauka nama kebuah. Legi aku madah ngagai kitai. Aram kitai meratika ba Matthew bab 26 ayat 26 datai ke 30. Nyadi ba ditu sida iya benung makai begulai enggau Tuhan, begulai enggau Jesus. Tauka kitai madah entara perjamuan kudus. Perjamuan Kudus Pemakai Tuhan. Kitai nemu lebuh Perjamuan Kudus tauka Pemakai Tuhan nya, dia bisi 12 anak murid iya ke udah dipilih iya begulai enggau iya makai, begulai enggau iya ngirup. Enggau duduk lalu nerima roti sereta anggur ti diberi Jesus ngagai sida iya 12 iku tu, bala iya tu enggau ngirup anggur enggau makai roti. Nyadi, menyadi dalam Kristus kitai nemu nama reti roti tu enggau nama reti anggur nya tadi. Roti nya ke tanda iya tubuh Jesus ti diberi iya ngagai nuan enggau aku. Enda tau enda diberi, mesti diberi. Nya meh jalai, nya meh pemendar, nya meh pengidup nyadi dalam Kristus. Ukai semina nya aja. Enti tubuh aja iya agi timpang tang enda tau enda ngirup ai anggur. Nyadi nama reti ai anggur tu tadi ba dalam pengidup kitai iya nya ai anggur tu tadi iya nya menyadi dalam Kristus darah Jesus ti diberi iya ngagai kitai sereta nanggam sempekat baru Allah Taala ti dituang ke mayuh orang ke pengampunan dosa. Darah tu penting nyadi tubuh enggau darah enda tau enda begulai enda tau enda Begulai sama, bersatu, besaum. Enda ulih diseraraka mereti kitai. Kingat, Tuhan enggau Firman Iya enda ulih diselaraka. Sama mega, tubuh tauka kitai madah nya ruti tauka anggur tauka kitai madah nya tadi darah Jesus. Au, iya nya sempekat iya, sempekat iya dalam darah nya. Nya meh au ti ulih ngampunka kitai. Reti nya, Jesus nemu diri empu iya deka parai. Jesus nemu diri empu iya deka direkang. Jesus nemu diri empu iya deka diperinsa, deka diludah, deka di nama nya dibelit enggau duri buk uhh kening iya nya tadi. Semua utai digaga dunya eh kena ngelala iya nya semua nya menyadi dalam Kristus ti patut enggi kitai nya sebenar iya. Tang Tuhan ngengkahka nya ba Jesus magang. Aku enda tau enda nurun. Aku enda tau enda ngena darah aku empu. Aku nemu sida besangkalka aku. Tang aku enda tau enda ngereja pengawa apai aku. Laban tu aja meh jalai kena aku ngumpul bala anak domba aku ti tesat. Enti ne pia, sida iya enda ulih diselamatka. Laban tu peminta apai, laban tu peneka apai, laban tu juluk ati apai nyadi dalam Kristus. Ku iya ditu nanggam sempekat baru Allah Taala ke pengampunan dosa. Nyadi, ruti enggau ai nya tadi berega amat. Nya meh ke tanda pengidup Tuhan empu, pengidup Tuhan empu ti datai ari serega, nurun ari serega. Ulih kuasa Roh Kudus diberi nama Jesus. Iya empu ti ngesan semua utai nya. Enti nuan meratika ba Isaiah 53, bab 53, favorite verse aku. Chukup-chukup nyemetak amat. Amen. Nyadi ditu kita ulih meratika duit ti nya chukup penting. Tang tuan lebih nekanka pasal besangkalka Jesus. Ya. Okey, kita nemu sida iya bisi uhh pemakai Tuhan, sida ngaduka pengawa nya, sida iya berandau, sida iya makai nyentuk ke Judas Iskariot udah ngembuan tanda deka meri iya ngagai orang dunya. Ku aku tu orang dunya tu orang ti ngelaban perintah Allah Taala. Kitai nemu iya nyual Jesus ngena 30 duit singkap pirak. Lalu aku deka madah ngagai kita, dini endur cikgu aku nya legi, guru aku nya legi. Kini penunga iya aku nemu laban aku ngelala iya. Kingat, Judas Iskariot ngelala Jesus. Tang kitai nemu nama kebuah iya tadi nyerah diri empu iya ngagai Sitan. Bisi kebuah menyadi dalam Kristus. Nyadi, nya topik bukai nyadi diatu kitai neruska besangkal ke Jesus. Nyadi, kitai nemu Judas Iskariot deka nyua Jesus, kitai nemu maya nya menyadi dalam Kristus. Mayuh randau sida iya ba dalam Perjamuan Kudus nya nyentuk ke tu aram kitai mereti ke tu iya nya Jesus madahka Peter deka besangkal ke iya. Kitai nemu ditu Jesus nemu semua utai. Ti kitai meratika ba Matthew bab 26 ayat 31 datai ke 35, Jesus lalu madah ngagai sida, Malam tu semua kita deka rari magang ketegal aku, laban endang udah ditulis, Aku deka munuh pengibun bedus, lalu raban bedus deka pambar. Tang lebuh aku udah diangkatka idup baru, aku deka mupuk dulu ari kita ngagai Galili. Peter tu siku ari orang ke dipilih Jesus. Peter lalu bejaku ngagai iya, Enti sema semua orang rari ketegal nuan, aku meh enda. Kingat, aku meh enda. Peter tu orang ngelala Jesus, aku meh enda. Okey, kitai meratika pengarap iya ba Jesus lagi. Aku meh enda, ku iya. Ku Jesus bejaku ngagai Peter, Enggau bendar aku madah ngagai nuan, malam tu sebedau manuk mengkukuk, nuan udah besangkalka aku tiga kali. Ku Peter bejaku ngagai iya, Sema, enti sema aku mati enggau nuan, enda meh aku besangkalka nuan. Semua murid ti bukai bela bejaku munyi nya magang. Menyadi dalam Kristus. Ditu kitai ulih meratika iya 12 iku nya ngelala Jesus magang. Tang kitai nemu menyadi dalam Kristus pengarap Tuhan enda tau enda diuji. Enda tau enda diuji munyi ka aku madah tadi iya bisi level iya empu. Bisi sekali uhh Jesus tu tadi iya betemu enggau orang bansa bukai tang orang nya madah ke anak aku deka mati ku iya. Lalu aku minta nuan Tuhan ku iya aku nemu semua utai deka nitih ke jaku nuan magang semua utai ba dunya tu. Orang tu bansa bukai pemesai tang anak iya deka mati sakit. Ditu kitai ulih meratika menyadi dalam Kristus iya nemu. Baka ni gaya tauka penanggul ti diempu anak orang nya. Sama da iya tadi nyau deka mati tauka iya kena penyakit ka. Nyadi ditu apai empu mansang minta tulung ngagai Tuhan. Kitai ulih meratika nya. Tang nama ku Jesus madah ngagai bala iya, Iman besetu nadai kala aku meda ba Israel. Bangsa aku empu pan ka ngirit aku, ka munuh aku, ku iya. Tang ditu ukai bangsa orang Israel datai betemu enggau aku tang lalu madah kediri empu iya pechaya ke aku. Jaku nya madahka nya besetu, sebut aja meh Tuan, Tuhan, Raja, ku iya. Lalu nyadi meh, ku iya, nitihka peneka nuan. Tang nama ku Jesus ditu bisi rahsia iya sebenar iya man. Nyadi meh peneka nuan. Ku iya madah ngagai apai, apai nya tadi, iya ke datai nya tadi, pemesai nya sebenar iya man. Ku iya madah, nyadi meh peneka nuan laban iya ngembuan pengarap. Laban iya nemu Tuhan deka ngerejaka pengawa iya. Nyadi meh peneka nuan. Ku Jesus nya madah ngagai iya. Anak iya lalu tekala nya lalu nadai nama-nama. Iya nemu utai tu deka nyadi. Nya alai nuan enggau aku enda tau nganggap utai nya udah nyadi. Lebuh nuan besampi ka minta nama-nama ba Tuhan kitai. Nyadi ditu Jesus udah madah ngagai Peter, nuan deka besangkal ka aku tiga kali, ku iya. Tiga kali udah ditemu iya dulu menyadi dalam Kristus. Tiga kali ku iya ditu. Nyadi nama ku Peter, kitai meratika iya baru. Enti sema aku mati enggau nuan, enda meh aku besangkalka nuan, ku iya. Semua murid ti bukai bela bejaku munyi nya magang, ku iya ditu. Matthew bab 26. ayat 31 datai ke 35. Nyadi dalam Kristus nama utai ulih dipeda tua ditu? Nama utai ulih dipeda tua ba selentang pengawa tauka besebut pasal besangkal ke tu? Nyadi nemu satu, kitai ulih meratika iya nya Jesus nemu semua utai. Chunto jaku nya tadi iya nya ku Jesus bejaku ngagai Peter enggau bendar aku madah ngagai nuan malam tu sebedau manuk mengkukuk nuan udah besangkalka aku tiga kali. Utai nya udah ditemu Jesus dulu sebedau utai nya nyadi. Amat meh maya nya Peter madah ngagai iya, Sanggup aku mati ku iya, sanggup aku nitihka nuan, aku enda lari ku iya. Tang Jesus meri jaku ngagai iya. Nuan deka besangkalka aku tiga kali, ku iya. Ukai semina nya aja. Kita ulih meratika ba dalam jaku nya tadi, malam tu semua kita deka rari magang ketegal aku laban endang udah ditulis aku deka munuh pengibun bedus lalu raban bedus deka pambar. Tang lebuh aku udah diangkatka idup baru aku deka mupuk dulu ari kita ngagai Galili. Tu endang sigi udah nama nya deka nyadi utai tu sebenar iya mah. Nya mih iya madah ke tu ngagai bala bala anak murid inya tadi. Iya sigi endang sigi Jesus ti nemu semua utai. Nya mih kitai menyadi dalam Kristus idup meh ngemaruh ke diri baka ke iya ke udah diajar Roh Kudus ngagai kitai. Nyadi Jesus nemu sapa iya ke ti endang enggi aku ku iya. Iya nemu sapa ke orang ke nyaut kangau iya. Iya nemu sapa orang ti betul nitih ke jaku iya. Betul semua kitai dikangau enti tu meratika ba John bab 15 ayat 16. Ukai kita ti milih aku, aku ti milih kita. Reti iya milih kitai reti iya ngangau ke kitai. Amen. Tang enda semua kitai nyaut kangau iya. Ah nya ke penanggul ba kitai. Tang ba ditu kita ulih merati kia nama utai ke ulih dipeda kitai ba Matthew bab 26 tu tadi senentang ba jaku iya ba Matthew bab 26 ayat 31 datai ke 35 tu tadi iya nya nombor dua takut ke Tuhan. Nombor satu tadi Jesus nemu semua utai lalu Jesus nemu sapa orang ke dikangau ke iya sapa orang ke nerima kangau iya. Iya nemu. Baka ku madah tadi nombor dua iya nya takut ke Tuhan. Okay. Nangi ke Tuhan nya pan penemu dalam. Enti nuan nemu iya ti kudus, nuan ulih mereti ke utai. Jaku dalam bab semilan ayat ke sepuluh. Nuan ukai semina nemu Jesus nya nemu semua utai tang tuan enda tau nak takut. Idup meh takut dalam Jesus, ukai takut ngagai Sitan. Udah nya, tuan atau enda, nemu tiga menyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika nya tadi iya nya Jesus ngerejaka pengawa Apai iya. Dalam bab nya tadi tuan nemu Jesus ngerejaka pengawa Apai iya nemu tiga. Laban semua utai dipadahka Jesus ngagai bala iya ke deka ngagai bala iya deka nyadi magang atas peneka Apai iya sapa Tuhan tadi. Nyadi tuan nemu nama-nama utai ti disebut Jesus nya endang berasal ari Tuhan laban jaku nya tadi endang Tuhan lalu Tuhan nya tadi endang Roh. Nya meh tuan ne tau nyembah dalam roh enggau pemendar di dalam jaku iya empu. Nyadi bekeni kitai ka berurat dalam Tuhan sereta enda besangkal ke Jesus dalam pengidup kitai. Nombor satu tuan atau enda nyerah ke diri empu tu penting ngai ka tuang laban iya agi. Oh Tuhan kami enda sempurna. Betul nuan enda sempurna aku enda sempurna. Nya meh iya enda tau enda nurun. Nya meh iya enda tau enda mati. Nya meh iya enda tau enda ngaga jalai ke nuan enggau aku. Semina jalai aja. Kitai nemu nama utai ke ka iya, nama utai ke enggai iya. Semina nengah jalai aja ulih ngenyenangka ati iya, iya nya pengarap kitai. Tuhan senang ti tuan ngembuan pengarap. Nya siti utai ke deka iya. Iya senang ati menyadi dalam Kristus. Nya alai tua enda tau enda nemu satu nyerahka diri empu. Peneka tua, pengingin tua enggau pengidup kitai. Nya meh jaku nya pansut giga meh Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat bisi magang nya menyadi dalam Kristus. Tua ngelala Jesus, tua nyerahka diri empu laban tua nemu iya sapa sebenar iya amat. Amen. Tang Sitan iya nemu ge, iya enggai tua tu legi datai ba destinasi ke deka Tuhan. Naka ulih iya ngachau tua, naka ulih ngerau tua, iya musin tekiba kanan, enda iya tetulihka tua iya ngulihka apai indai tua, anak tua, bini tua. kaban tua, saudara mara tua, iya ngaga keadaan tu beputar-putar menyadi dalam Kristus kena iya ngasuh ati nuan tu tadi terbeban. Kena iya ngasuh nuan tu tadi nyimpang mencabar nuan iya. Iya mega iya mencabar aku. Nya meh tuan atau enda nyerah diri ngaika kitai besangkal ke Jesus. Au nya meh nyerah diri tu penting menyadi dalam Kristus. Nombor dua, ngema regang nyangkal diri sereta badu berundingka diri empu. Penting. Enti kitai meratika ba Luke bab semilan ayat 23 dia iya madah, lalu ku iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku awakka iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya tiap hari lalu nitihka aku. Badu berundingka diri empu, ngesan regang iya. Badu berunding kediri empu, ngesan regang iya lalu nitih ka aku, ku iya. Lalu nitih ka aku, ku iya. Ti tua nitih ke Jesus, reti nya ati tua enggi Jesus, runding tua enggi Jesus, roh tua enggi Jesus, pengidup tua enggi Jesus lalu Amat meh jaku Jesus nya lalu kitai deka berunding ke nama utai ke ba serega din berunding berunding nama utai ke manah nama utai ke dajal iya nadai kitai ka berunding pasal nama nya pasal ke iya ke orang kena ngelala Jesus tu tadi ke ngelaban iya. Tua ngerunding ke nama utai ku aaa Jesus tu tadi reti nya tua bisi misi bisi tanggungjawab tu ngereja ke pengawa iya. Ukai kitai enda merening orang bukai reti ku aku nuan enda tau enda dipenuh ke dulu sebedau nuan betembung orang bukai madah ke jaku iya ngagai orang bukai ke nama semua meh nitih ke peneka iya empu ti datai ari atas. Okay, nya tuan atau enda ngema regang nyangkal diri empu badu berunding ke diri empu ngai ke tua nyimpang lalu tua besangkal ke iya. Nyadi tuan atau enda nyadi dalam Kristus nitih ke iya. Mesti ka nitih ke iya tua. Tiap-tiap hari tua ngema regang tua iya nadai madah ke hari tiga, hari lima, hari enam, hari minggu nadai. Tiap-tiap hari sepenuh masa saat, minit, jam baka kitai enseput tu meh sagi enseput sagi nya meh kitai baka nya reti iya tadi. Nyadi nombor tiga belemati ke jaku Tuhan siang enggau malam. Ku madah baru ukai semina iya tadi menyadi dalam Kristus kitai nyerah ke diri empu aja ngambi tua enda besangkal ke Jesus. lalu awak ketua berurat di dalam Tuhan ukai ukai nemu satu nya tadi tuan nyerah ke diri empu aja tang tuan atau nang ngema regang nyangkal diri sereta badu berunding ke diri empu lalu nemu tiga nya tuan atau bela mati ke jaku Tuhan siang enggau malam. Penting ti tuan mereti ke ba Mazmur bab satu ayat dua. Tang gaga ati ke adat Tuhan lalu bela mati ke adat nya siang enggau malam. Bisi madah ke hari bulan nadai, bisi ke madah minit nadai. Siang enggau malam. Sepanjai umur nuan datai ke Tuhan ngambi nuan baru. Ke nya iya. Jaku Tuhan nya meh nyadi ke utai dempa roh kitai. Firman Tuhan nya enda tau enda besaum enggau roh kitai ti diberi Tuhan. Laban kitai tu mensia ti nitihka nya roh Tuhan dan laban iya idup ba dalam kitai tu, kitai tu rumah iya dikumbai roh mensia. Amen. Nya meh enda tau diselara ke enda tau jaku Tuhan enggau roh tu tadi enda tau diselara ke ngai nyadi. Baka tu ngembuan iman enggau action ko kitai. Au tu mesti ka ngereja ka pengawa nya ukai semina beriman aja. Enti beriman aja nya nadai guna. Ika penudi amat iya nya mesti nemu utai ke ka enggau utai ke enggai iya ngambi kitai enda besangkal ke iya. Nyadi diatu nombor satu, dua enggau tiga tu menyadi dalam Kristus lebih ngagai Jesus. Amen. Penting amat rah diri ngema regang badu berunding kediri empu. Nitih ke iya. Iya mega Tuhan atau enda belemati ke jaku iya. Amen. Tuhan merekat ke kitai nyadi dalam Kristus ka ai bekeni gaya kitai, ka ai bekeni gaya penguji datai, ka bekeni gaya iya sitan ngereja ke kitai. Kingat nuan enggau aku ngembuan Jesus. Kingat ke pengawa ti udah dikereja ke Jesus lebuh nuan berasai down reti nya lebuh nuan ngembuan ati ti tusah lebuh nuan ditapi penguji reti iya. Kingat ke pengawa Tuhan ti udah dikereja ke iya ke nuan. Kingat ke uhh Peter tu tadi iya besangkal ke Jesus ketegal iya enda berurat dalam Tuhan ketegal iya enda tan diuji ketegal iya Iman iya nya salah diduduk ke iya ba dalam pengidup iya. Laban iya nanam iman iya nya ba tempat ti salah. Nyadi iman iya enda berakar. Amen. Nyadi awak ke sehari tu menyadi dalam Kristus kitai semua ti meda video tu iya ke udah like subscribe uhh video tu tadi awak ke kitai anang surut terus maju dalam Tuhan anang surut. Laban nuan enggau aku nadai pilihan agi semina Jesus aja dipilih ti ulih nyelamatka semengat nuan, ti ulih nyelamatka pengidup nuan. Ko iya madah, taja pan nuan mati, nuan deka idup, ko iya. Reti nya Jesus meh ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Laban iya empu pan meruan belama iya. Taja pan iya udah mati, iya angkat baru. Roh ti bisi biya, bisi ba nuan enggau aku. Anang kitai besangkal ke iya laban iya endang kasih ke kitai. Selalu ingat ke pengawa iya lalu meruan di dalam iya. Amen. Shalom, betemu baru kitai. Terima kasih.